Record Electric e Inverfin auspician. Hallo, leewe Frind. Hia sent wie vondoag fa eene fresche Rund toom Terry Martin. Vondoag mol opp eene gaunz interessaunte Wajch. Äwa Skype, wie praten ons hia mol aula äwa Internet. Ekj hab dit Enj hia, dise, La Plata, un dan hab wie ons vondoag Hein Theis enjelot. Un dee es gaunz aundre Enj von Chaco. Aulsoo, Hein, welkom no dise Rund hia toom Terry Martin. Kaust die veleicht een bät väastalen un wua jeneiw du best? Jo, hallo. Dankscheen eemol fa de Enlodunk. Ekj sie Hein Theis, Horqueta. Un onse Famielje hia, na jo, onse Famielje es nich mea gaunz hia, oba de Rest sent em Moment em Chaco, oba wie sent, de jüngste Dochta es noch hia. Soo daut, wie sent nu 15 Joa hia, wie oabeiden. Hab mol en San Juan aunjefongen un wie haben mol San José de los Arroyos, un wie sent nu 15 Joa hia. Ah jo, wow. Sea scheen. Un vondoag doo wie mol rajcht toom Terry un Mate, wiels ekj hab mie hia een scheenen Terry oppjestalt, nä, een scheenen Mate oppjestalt. Un Hein, dee haft sienen Terry doa soo reed, vondoag woa wie mol Terry un Mate drinkjen. Un daut Thema vondoag es Oostren. Aulsoo, daut well wie ons gaunz secha nich derchgonen loten, tweschen äwa Oostren to räden. Dise Oostren woat gaunz aundasch sennen fa ons aule. Nich mau bloos fa manche, daut es eefach mol eene gaunz aundre Oostren fa ons aule. Un soo, wie wellen vondoag doaräwa räden, wua kjemt Oostren häa? Waut es Oostren eejentlich? Un uk met daut met dise Situation dan nu to brinjen, waut hab wie Oostren dan nu en dise Tiet noch, doa wie trotzdem fieren. Aulsoo bliewt doabie, wie gonen eemol fa eene korte Paus, sent fuaz wada trigj toom Terry un Mate. Record Electric te ofrece soluciones de vanguardia en el tratamiento de aire comprimido. Compresores a pistón y a tornillo de la marca Atlas Copco duran más y te acompañan por mucho tiempo en el trabajo. Record Electric, soluciones electromecánicas integrales. Te esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o nuestra casa central de Asunción. Mueblería Paraíso, para construir y amueblar la casa de punta a punta. Muebles rústicos y finos para la cocina, el comedor, para la oficina y la habitación, para la sala y para el campo. Cepos, balancines, maderas para corral, construcción de casas prefabricadas de madera e isopanel, como también puertas, ventanas y cielo raso. Mueblería Paraíso. Fabrica y vende en Loma Plata, sobre Avenida Central. Jo, hia sent wie vondoag trigj toom Terry un Mate. Vondoag met ons interessaunte Rund, eene virtuelle Rund. Daut es mol daut ieeschte Mol, waut wie mol eene virtuelle Rund, eefach es dit, toom Terry un Mate doonen äwa Skype. Un vondoag rajcht toom Terry un Mate. Hein haft sienen Terry doa reed un ekj hab mienen Mate. Un soo hia, jo, daut leet äwa daut Thema Oostren. Hein, wie sent nu krakjt en dise Oostren Tiet, wie komen krakjt en dise Oostren Tiet nenn un daut es wie mol aula aundasch, nä, jo? Oba, jo, wie äwa daut noch nenn gonen, mucht ekj ieescht mol een bät von die hieren, waut es Oostren eejentlich, wan wie von Oostren räden, dan von waut räd wie? Jo, un ekj von Oostren räden es bie ons aula bekaunt, maunchmol hia von Passionswäakj. Oba Oostren, aule, met däm eenselen seenen, Oostren betrakjt sikj aula opp däm Sindach, wan de Auferstehungsdach. Un wan wie von Oostren räden, räd wie von dise Wäakj, wua Jesus de gaunze Passionswäakj, wua Jesus gaunz jeläden haft, wua hee jestorwen es, wua hee oppjestonen es. Interessaunt, daut dise daut dise ieeschte Wäakj, dise eene Wäakj, dee nemt eefach een grooten Deel von de Evangeliums aun. Een Deel von de Evangeliums, waut bloos von dise eene Wäakj rät, von aules waut passieet es en de Wäakj. Daut wia uk eemol eene sea wichtje Wäakj fa de Juden dee Tiet. Dee hauden daut Passafast doa, waut see aul emma jefieet hauden, waut en Ägipten aunjefongen haud. Un soo daut Jesus erfelt daut dan, waut jeprofezeit wia von am em Oolen Testament. Un wia dan daut rajchte Laum, waut jeopfat woaren sull, jo. Jo. Daut es een, jo. Soo, daut es een interessauntet Thema. Hia kjenn wie onse Stemm veleicht een bät lota aun, daut es een interessauntet Thema, wua ekj nohäa uk noch een bät dolla opp engonen, woo sikj daut Gaunze eejentlich entwekjelt haft. Jo, daut es, du sajchst aul, du kjrichst de Oostren, daut es een Fast, waut aul von hia aul von dan aus Israel ut Ägipten ruttrakjen deed, jo, aul entstonen es. Un du muchst mie mea Details äwa weeten, oba waut dis Nomen Oostren, von wua kjemt dee eejentlich häa? Wiels ekj weet bestemt hab aul gaunz hia mol, jo, dee haben aul aule Internet tus un soo, Jeff haud aul jerät äwa, wua daut Fast, soo aus wie Oostren kjanen, doa häakjemt un waut kaust du ons doatoo sajen? Okay, Oostren, daut Wuat Oostren, daut woat mea en Dietsch jebrukt un uk woat Enjelsch jerät. Dise twee Sproaken haben mea daut jebrukt, de mieeschte Lenda en Europa, dee brucken Fast. Soo, en dise beid Sproaken kjemt daut aula väa, jo. Un daut sent väle Erkjläarungen. Wie motten daut eefach aunnämen, daut väle Sachen, waut wie vondoag dän Dach fieren aus Tradition haben, besonda Oostren, uk Wienachten toom Biespel. Doa sent väle Sachen met Joaren. Ekj, emol, daut Nomen, denkj ekj, Oostren. Doa sent je mea Versionen, waut maun finjt. Soo aus, väle, dee sent nich väl toom Internet, no, waut meent Oostren, veleicht haben see sikj uk nich mea soo väl Jedanken jemoakt. Ekj hab soo en Räd von, daut kjemt von, waut bediet Oostren, de Nomen kjemt von de Jettin, soo von de Morgenröt. Oba mie wudd daut interessieren, waut wie aus Christen, wie aus Christen daut, waut denkj wie aus Christen äwa daut Thema? Oostren, daut es eefach de Auferstehung Jesu, mau sajen, ons woat daut emma soo jestalt, daut betrakjt sikj opp dän Auferstehungsdach von Jesus, jo. Un oba de Ursprung von de Nomen, daut kjemt je ons selfstvestentlich von en dee Tiet, wua, mau sajen, onse gaunze Christenheit unja de Nomen katholisch wia, en dee Tiet, mau sajen, von 300 Joa no Jesus, von Konstantin, bat Martin Luther emol de Reform, jo, vesocht de Reform to moaken, sent je väle Sachen nenjekomen, waut de Vader von de Heiden äwadroagen sent, un wie moaken uk väle Sachen met, waut doa nenjekomen sent. Un daut betrakjt sikj opp Sindach, un daut je dan Jesus sien Auferstehung. Aha, aha. Un soo, waut wie Jo, daut haft noch eene aundre Bediedunk, daut haft noch eene Bediedunk von Begießung, Begießung, un deswäajen jeft et uk väle Jemeenden, waut äare Tauffast aum Oostadach haben. Wie haben daut uk aum Pinjsten, oba väle Jemeenden haben daut uk deswäajen äare Tauffast aun dän Dach. Okay. Es daut dan oba, aulsoo wan daut siene Herkunft aunhaft, aulsoo daut Nomen, sent doa uk noch mea Sachen vebungen met waut wie doonen vondoag dän Dach to Oostren? Aulsoo wie haben hia toom Biespel de Kninkje, waut väl jebrukt woat, de Oosterfast, aus een Symbol, Oostereia un soo wieda. Haft dit irjentwaut met de biblische Oostren to doonen, ooda kjemt dit dan nu von daut aundre Fast, waut doa een bät mank jemischt worden es? Jo, wan ekj aun de Froag denkj, waut haben de Kninkje, waut haben de Oostereia met Oostren to doonen? Daut woat gaunz kort beauntwuaden, dee haben nuscht doamet to doonen. Aulsoo, biblisch jeseenen, haben de Oosterhosen haben kjeene Bediedunk en de Bibel noch. Daut sent krakjt soo Sachen, waut sikj nenjeschlikjt haben hia, waut doa nenjekomen sent. Daut ieeschte Item-Biespel, daut sitt maun aul, daut, ver Jesus siene Tiet haft daut aul emma eene relijeese Bediedunk jehaut. Un waut de kautolische Kjoakj dan jedonen haft, dee haft hia väle Sachen nenjenomen, uk toom Biespel, wan wie opp de Religion, opp de Virgen Maria, von wua kjemt dee häa? Dee haft, aus Konstantin de Kjristen aunfunk, obligatorisch de Kjristen to moaken. Hee sajcht eefach, de Mensch, hee mott daut mol, dän gaunzen Rikj saul eefach, saul de Kjristen sennen, dee oprechtich, dee Jelt. Dan musten aule Heiden sikj taufen loten. Un jo, waut wullen dee met aul äare Aufjetterei, waut wullen dee met aul äare Gloowensjeschicht, waut dee hauden? Dan haben dee eefach met nenjenomen un väle Sachen von doa sent eefach von doa adaptieet worden. Un dan vesocht see daut rom to dreien, om daut et irjentwoo noch nenstemt, jo. Daut hee doa nenkjemt, de ieeschte Ieed toom Biespel haben dee dan jesajcht, okay, wan maun een Ei bekjikjt, daut es, wan daut doot es, daut es kjeen Läwen bennen, un daut jeft, daut kjemt nich opp een Läwen rut. Wan daut Kjint jebuaren woat, see jeft dan soogoa seine Dinja, sajcht, okay, daut pausst nich bie ieescht bie. Daut Ei, daut es een Brauf es, dee es doot, un hee steit opp, es de Läwen. Un oba en Werkjlichkjeit, biblisch jeseenen, haft daut de ieeschte Ei nuscht doamet to doonen. Un de ieeschte Hool, dee es mau lota nenjekomen, ziemlich lota. Oba hia en de europäische Lenda es dan Frälinj un dan sent de Hosen krakjt jekomen. Un dan haben see dän Welt hia, un daut gaunze jeit haft doarom jegonen, de Kjinja frie to moaken, de Hosen komen, vestäakjen de Eia. Un dan de Kjinja dan mol frie. Oba wan wie daut biblisch seenen, daut haft nuscht met de Bibel to doonen. Soo, miene groote Froag wudd sennen, un gaunz bestemt froagen sikj manche von onse Tookjikjasch vondoag uk, es daut dan rechtich, daut wie met ieeschte Hosen, met ieeschte Eia onse Oostren fieren doonen, ooda nich? Mucht ekj een bät hieren, waut du doatoo sajchst, oba ieescht go wie mol fa eene korte Paus un sent fuaz wada trigj hia toom Terrain Mate. Donde hay energía, están los grupos generadores Resa de Record Electric para su hogar, negocio o industria. Garantía y respaldo técnico las 24 horas del día, los 7 días de la semana. Record Electric te facilita el trabajo. Soluciones electromecánicas integrales. Le esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o nuestra casa central de Asunción. TIT tiene más de 14 años de experiencia en la construcción de tinglados y techos de alta calidad y complejidad. Si piensa en construir un tinglado o necesita un techo para su casa, TIT es la mejor opción, porque TIT brinda el servicio y trabajo de calidad que necesitan tus inversiones. Además, ofrece paneles termoacústicos para el techo y pared. Contáctenos al 0981 20 22 21. TIT en Loma Plata. Jo, hia sent wie wada trigj toom Terrain Mate. Un vondoag een rajchten Terrain Mate. Ekj hab mien Mate hia oppjestalt un Hein, dee drinkjt sien Tereré, doa en Horqueta, een Enj auf. Un Alex, dee es opp een aundret Enj en Filadelfia, dee daut doa oppgrawieren. Soo, wie haben hia een bät technische Probleme jehaut. Daut ritt tweschen een bät auf un soo, daut deit ons leet. Wie haben leida noch nich von de baste Internetconnection hia aulewäajen em Chaco un soo, wie woaren seenen daut baste daut rut to moaken. Jo, wie hia wieda gonen, mucht ekj noch eene Norecht jäwen. Un daut es Beko, wan du een goodet Husholtsjerät sieekjen deist, waut von de baste Technologie aunwanden deit en aule Jeräte, dan sieekjst du no Beko. Un Beko, daut kaust du bie Ingwer Fien finjen. Soo, Hein, jrod ver de Paus schmeet ekj die dise Froag, woo go wie dan nu eejentlich met Oostren om? Aulsoo, du erkjläascht ons aul daut Oostren aun un fa sikj, daut Wuat Oostren, daut es nich biblisch, nich. Daut kjemt von heidnischet Fast un uk veschiedenste Praktiken, waut wie haben, aulsoo met de Oostaeia un dan met de Oostahosen un soo wieda. De Oostahosen es mau lota nenjekomen, em Bilt nenjekomen. Daut sent aules nich biblische Sachen, nich? Daut jeft dan uk soone, dee gonen, soo aus sajen, no, daut es, wie derwen Oostren nich opp dise Wies fieren, wie motten trigj opp opp de Bibel. Un ons eefach doano rechten, doa hab wie uk nich soo gaunz jeneiw rut seenen, nich? Wie woaren Nieen Tastament ieescht dree vieeten, soo wie. Aulsoo, waut sajchst du doatoo, kjenn wie daut opp dise Wies wieda fieren, ooda mott wie doa eefach aus Jeselschoft Endrungen aungonen? Waut sent diene Jedanken doaräwa? Jo, doa sent je soo sea väl Sachen, ekj hab eemol erwähnt, waut doa nenjekomen sent un aul dise Fasten, ekj well Oostren, uk Wienachten. Doa komen Sachen nenn, waut nich biblisch sent. Un aul eemol de Nomen Oostren. Vondoag dän Dach uk eemol daut Wuat Passionswäakj, daut Wuat Passawäakj, daut es je daut, waut wie werkjlich fieren. Jo, wan maun doa denkjt, waut saul wie, ekj jleew, daut betrafft sikj aula opp de Kaninchen, opp de Eia, Oostren, un daut aula, jo, aus daut. Soo wie met daut wieda oabeiden ooda nich. Daut woat eemol, wan maun eefach sajcht, okay, wie aus Christen, wie sellen doa eene gaunze Endrunk fa moaken, ekj jleew, daut woat een bät soo jegonen aus wan Jesus dän Tempel utreinicht. Daut woat gaunz es jeschaftlich jeworden. De Jeschaftswelt haft daut gaunze jeseenen, daut see doa Jelt moaken kjennen. Met däm Oostahoas, met de Oostaeia. Un biblisch es je daut nich. Daut es gaunz kloa. De Bibel, dee rät nich von däm Oostahoas, uk nich von de Oostaeia. Daut sent Sachen, waut hia nenjekomen sent. Ekj jleew, wie aus Christen, opp dee Froag, waut du hast, wie aus Christen sellen daut gaunz kloa haben, un besonda onse Kjinja, un uk enne Jemeent, daut wie wada lieren, daut de Wort meistens jelieet, om waut jeit, daut jeit om Jesus sien Lieden un, waut hee jedonen haft fa ons, jo, daut wie daut eefach aus Grunt haben. Un dise Sach met de Näwensachen, waut aula nenkomen, dee mott wie ons uk gaunz bewusst sennen, daut daut Näwen, daut daut nich met däm daut Hauptziel es. Jo, jo. Jo, daut sie ekj total met envestonen. Un ekj jleew, aunstaut jäajen daut to gonen, waut wie soo seenen, es nich de originale Passa, jo. Dolla ons doaropp konzentrieren, dit es waut ekj hia rut, hia dee, jo, daut wie ons dolla doaropp konzentrieren, daut Rajchte to lieren, dee halpen to seenen, waut es werkjlich daut Oostren, jo, waut es eejentlich daut Passafast, aunstaut daut eefach strenj nu gonen un sajen, no, dit mott rut, jant mott rut un soo wieda. Jo, ekj jleew, doamet woat maun uk väl bäta aunkomen, jo, bie de Kjinja un bie de Jeselschoft un soo. Jo, wie haben je mol en Dietschlaunt eene Omfroag jemoakt, Joaren trigj, äwa Wienachten, woo väl Kjinja weeten werkjlich, om waut Wienachten jeit. Un doa wieren eefach mau en däm Moment 3 Prozent von de, dee jerät von daut Jesus dan jebuaren wia. 97 Prozent hauden von Wienachten. Un ekj hop sea, daut es bie ons nich. Daut mott maun doa met een bät oppaussen kjennen, maun mott bie de Kjinja eefach eene Omfroag moaken. Waut es fa die es, dan woat daut meist trigjkomen, waut haben onse Kjinja metjekjräajen von Oostren. Jo. Sei daut es een Famielje-Fast, ooda es daut een, es dan Famielje-Fast, dan jeft et Oostaeia, dan jeft, ooda woo dee dit metjekjräajen haben, daut, woo daut werkjlich om jeit. Soo, un daut es emma wada dise radikale Christen, gaunz jäajen rannen un sajen, daut dit un daut es schwierich, daut dee Famielje doa werkjlich een Säajen rutholt. Oba daut dee äare Kjinja toom Biespel aunjenomen. Eene Famielje sajcht eefach, wie gonen doa nich met. Aulsoo, wie hauden hia en onse ieejne Jemeent soone Famielje, waut doa, es een Cubano, een sea radikala, un dee, siene Kjinja durwen nich, dee durwen nich mol, dan es doa een Fru, dee durwen dee nich mol aunspotten. Super, dee, aules sea heidnisch, un dee Kjinja lieden doa sea unja. Sea, ekj jleew, daut wie hauden bäta de Elren, dee Kjinja daut erkjläaren, daut haft nuscht met Oostren to doonen, daut es eene Läwenssach. Jo, un een Kjint doa noch veleicht dan daut utnutzen, om daut Kjint to erkjläaren, om waut jeit. Jo, gaunz jeneiw. Soo, jo, Gerd Hein, ekj mucht hia nu en onse näakjste Froag gonen. Un dit kjemt nu eefach wel mol gaunz, gaunz trigj gonen, een bät oppbakjen no Oostren. Du erwähnst hia aul eemol aunjefongen hast, waut aus Israel ut Ägipten rutjetrocken wia. Kaust du ons mol een bät bät von de Jeschicht vetalen. Woo haft Oostren doa mol aunjefongen? Na, no de Bibel nu es, wie weeten aule de Jeschicht, de mieeschte weens. Es hia daut Ägipten aus Sklowenvolkj jewast, 430 Joa sent dee doa, han dee doa jewont un aus Sklowen jeoabeit, besonda de latste Joaren. Un dan es Gott eemol derch Moses frie jemoakt, dän latsten Dach, wua de latste Ploag dan kjeem, wua de Ieeschtjebuarne stoawen must. Dan, doa haft et ieescht mol aunjefongen, doa haft Gott daut eefach selfst enjefieet. Un doa wort, en dän Moment, dee musten aule fuatjeschlacht aus Famielje. Un see musten, jo, dee aun siene Däa dan met Bloot aun de Däa aunschmäaren, daut wia fa dee väl de Enjel, waut doa doano komen, dee wudden bie an komen, dee wudden nich bloos bie de Ägipta komen. Oba daut, en Werkjlichkjeit wia de Juden noch bäta aus de Ägipta. Dee hauden uk nich, jo, dee hauden uk nich doa stoawen sullt. Oba Gott haud fa an eene Leesunk, wiels hee an uterwählt haud, wäa daut Bloot aun de Däa haud, doa jinkj de Enjel verbie. Un daut Laum, waut dan mol jeschlacht wort, daut Schop, waut dan mol jeschlacht wort, daut sull onen Fäla sennen. Daut es aules, daut, wan wie daut aule vejlikjen met waut werkjlich passieet met Jesus nohäa. Soo daut han de Juden dan een Opdrach jekjräajen, daut see daut Fast jiedes Mol fieren sullen. Daut bediet eefach, see wieren von äare Sklowenarbeid frie jeworden. Un waut vondoag bediet daut soo väl, daut Jesus es jekomen, haft ons von onse Sinden frie jemoakt un wie am aunnämen aus onsen Rada. Un daut Fast han de Juden dan sullt emma jieda Joa fieren. Daut es nich emma passieet, wiels see worden uk vefolcht un Babylon jefieet un dee han väl derchjemoakt, de Fäla von Gott. Un see, daut han dee nich emma gaunz jefieet. Oba aus daut dan de Jesus siene Tiet, aus dee hia opp de Ieed wia, dan han dee daut wada jefieet, dän Tiet, dan de Tempel wada jehaut. Un aus Jesus dan storf, dee wia, daut wia krakjt de Moment, jo, daut wia krakjt de Moment, wua see äa Laum schlachten deeden, wua Jesus haft hia daut Mol met siene Jinja jejäten, von faustjenomen wort. Jo, un doa mott ekj, wie motten noch eemol fa eene korte Paus gonen, han, oba dit, krakjt waut doa en dee Wäakj passieet es, dan, ekj see daut sea, woo sajcht maun daut, sea interessaunt, woo Gott aul verhäa, sajcht soo, daut wia aus een Bilt, jo, opp daut waut Jesus doonen wudd, sent eejentlich profeetischet Fast. Interessaunt es mie uk, wan maun daut Wuat, daut Fast von Hebräischen oppsieekjen deit, daut bediet Übung, jo, dit es eene Oafstaunt, haben dee aul emma must haben, un daut gaunze Jeschehen von Jesus siene latste Tiet hia opp Ieed fa ons. Un soo, de latste Wäakj erfelt sikj doa waut gaunz Interessauntet, de gaunze Passafast. Doa moak wie nu eene korte Paus, jo, räd, aulsoo bliewt doabie, wie sent boolt wada trigj to Terrain Mate. Que la tecnología se adapte a tus necesidades. Record Electric te ofrece los sistemas de automatización y accionamiento WEC, ideales para aumentar su producción en la industria y para la seguridad en sus instalaciones del hogar. Record Electric te facilita el trabajo. Soluciones electromecánicas integrales. Le esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o en nuestra casa central de Asunción. Confío en que jueguen tranquilos. La tranquilidad de tener buenos momentos. Confío en un sueño tranquilo, sin sonidos molestos. Con el elegante diseño de los acondicionadores de aire Inverter Good Weather, me siento confiada. Además, no me preocupo por el consumo. Estoy tranquila porque tengo 3 años de garantía. Me siento confiada. Sentí la diferencia. Sentí Good Weather. Encontralos en Inverfin. Hia sent wie trigj tom Terrain Mate, vondoag hia von mien Tus un Hein Thees von Arcata, bie sien Tus, un Alex, dee es opp een aundret Enj, Filadelfia, dee daut oppgrawieren. Soo, mol een gaunz aundret, een gaunz interessauntet tom Terrain Mate hia, vondoag rajcht tom Terrain un Mate, waut wie beides hia drinkjen doonen. Wie sent hia nu bie dise latste Wäakj han, erkjläa ons hia krakjt een bät, woo daut gaunze Passafast ooda Oostren entstonen es. Aulsoo, daut es een Fast, waut aul fa väle Joaren jefieet woat, ea Jesus opp dise Ieed äwahaupt komen deed. Un daut wia aules een profeetischet Fast, aulsoo daut deed opp daut han, waut Jesus fa ons doonen wudd, woo hee ons wudd ut de Sklaverie ruthalpen. Un aulsoo ekj finj daut sea faszinierend. Gaunz besonda dise latste Wäakj, aulsoo de latste Tiet, ea Jesus jekjriezicht woat, wäarent daut gaunze Volkj aul aunfangt, dit Passafast doaropp reed to moaken sikj, un weetst, daut es eene gaunze Väabereidunk, waut see doaropp haben, un wäarent dee sikj reed moaken doaropp, passieet parallel waut gaunz interessaunt em Läwen von Jesus. Han, erkjläa ons mol, waut doa dan en dee Wäakj passieren deed. Jo, daut es krakjt de Wäakj, wua Jesus, daut wia aul jeplont, Jesus wist daut aul, waut passieren wudd un woo daut passieren wudd. Gott haud daut, daut es jo schon jesajcht, Gott haud daut von dan aul mol jeplont, un daut wia, daut es eemol een Eejenstaunt fa dän. Dee hauden daut aul emma jefieet. Hia wia daut een gaunz normal Passafast, waut see jieda Joa fieeden. Wia een aunjeordent von Gott. Bloos woarschienlich hauden sea weinich de Ahnung, uk nich de Jinja selfst, uk nich de Ahnung von daut, waut doa nu passieren wudd en dit Fast. Jesus, de Wadastaunt wia emma stoakja jeworden. Jesus haud daut met Aufsecht jedonen, daut hee dän Wadastaunt stoakja wudd, daut hee veleicht bat doa komen sull, daut hee am kjriezjen wull. Un ekj doamet aun, daut Jesus met däm Eenzoch moaken, doamet erfelt hee eene Profezeiunk em Testament, daut hee opp Esel reed, hee kjeem en Jerusalem nenn. Un doa sitt maun wada de Menschenmenj, de gaunze, dee waut aul siene Wunda jeseenen hauden, sea väl von an, wudden däm oppnämen, daut wia eefach een sea grootet Freidensfast, waut nich jeplont wia. Daut kjeem doa bloos aun, mott ekj von de Juden häa, en däm Moment nich jeplont. Oba daut wist hee, daut wia aul jeschräwen em Oolen Testament, daut wist hee aul, daut sull dit passieren. Un daut een poa Joa lota, dee selwje, woarschienlich sea väl von de selwje Menschenmenj, frieden dan, wie wellen däm aum Kjriez seenen, jo, wie wellen, jo. Kjriez. Jo, wie, aulsoo hia, ekj mott hia eemol een bät unjabräakjen, en disem Moment, wua Jesus krakjt nenkjemt en Jerusalem, aulsoo, doa wieren sea väl Menschen, daut sajcht, de Menschen, dee wieren aule soo velenjd dise Gauss krakjt, wua hee nenkjeem. Veleicht weetst du een bät wieda äwa, von waut ekj jehieet hab ooda jeläst hab, daut dit sowieso dee Strakj wia, waut de Priesta dan krakjt must met sien Schop nenkomen. Jo, dee must hia een Schop aul verhäa reed moaken, secha. Un daut wia krakjt de Strakj, wua de Priesta must met sien Schop nenkomen, daut et sowieso jieda Joa, daut hee sikj emma doa soo aun de Gauss doa trafen deed, jo, met de Palmbläda un soo wieda, om disen Priesta to empfangen. Kaust du ons doa waut äwa sajen, ooda? Jo. Jo, daut wia, ekj haud daut Väarajcht, em 2012 en Israel to sennen. Ekj fua met eene Grupp toop. Un dan wiesen dee Städen aula, wua Jesus dan jegonen wia, wua dee jeräden wia met dän Esel. Daut es krakjt de Striep, daut waut see aul hauden met Schop un Priesta. Un daut es interessaunt, see räden ons dan onjefäa, erkjläaren ons dan onjefäa, wua Jesus stell jestonen haud un jeroat haud äwa Jerusalem. Aha. Daut es noch hia opp dän Boajch. Daut es eene Städ, wua du eefach dän gaunzen Blekj hast äwa Jerusalem, du kaust de gaunze Staut seenen, von bowen. Un dee hauden eefach eene Äwasecht äwa de gaunze Staut von däm Punkt. Un doa haft hee dan mol, ekj weet nich soo gaunz jeneiw, ekj kaun daut nich sajen, wua dee krakjt jestonen haft, oba onjefäa opp däm Plauz, doa haft hee dan mol eefach aunjehoolen un Jerusalem jeseenen met däm schmocken Tempel un met aul daut. Un Jesus haft eefach dit, wan du erkjant hast, wan du erkjant hast, aulsoo daut nich passieren woat en de näakjste Tiet passieren woat, jo. Un du hast de Profeeten jemoakt un nu dise Arm noch. Un soo daut wia eefach, daut wort soo erfelt en däm Dach, wua Jesus jekjriezicht wort, haft hee de 33 Profezeiungen erfelt vom Oolen Testament. Jo. Un daut haft mie dise Wäakj, dise Doag uk sea väl jeholpen, daut wie eefach wan wie enne Quarantäne sent, wan wie lota noch oppkomen, woarschienlich, doa komen dee väl, besonda en Spanisch, dee kjennen Profezeiungen äwa aundre, äwa Paraguay. Woarschienlich de mieeschte faulsch. Sent de Profezeiungen, waut bloos Gott vetalen. Un daut es interessaunt, daut wan de Profezeiunk von Gott kjemt, dan woat dee 100 Prozent erfelt. Un doa hab ekj daut sea jeleeft, sea schwind finjen, auf daut werkjlich Profezeiungen sent, waut maun saul von acht nämen. Jo. Un see haben daut dan uk mol jesajcht, daut de Kjennich woat komen, dee kjemt nu, daut woat, ooda, veleicht haben de Menschen, de mieeschte en dee Tiet nich jedocht aun waut doa jeschräwen es, de Kjleeda un de Palmen aus de Reed un dee haben dän emma soo oppjenomen, aus et enne Bibel stunt, daut passieren wudd. Jo, jo, daut haben dee aul lang, aul verhäa jeäft. Un nu jeit Jesus nom Tempel un to de jlikje Tiet haben de Priesta uk krakjt daut Schop doa em Tempel, waut dan jeprüft woat, jo, nojeseenen woat, aus doa irjent waut faulsch es met daut Schop, oba to de jlikje Tiet, waut passieet met Jesus? Na, Jesus kjeem je rund em Tempel nenn un dee haft dan uk bie däm Tempel nich jereinicht, dee haft daut aule, sikj daut aule, waut doa passieet em Tempel. Un see woarschienlich natieelich trigjjegonen. Dän Tiet, wiels dän näakjsten Dach kjeem hee un moakt dän Tempel onrein, jo. Wiels daut wia en däm Moment, wua daut Schop jeprüft woat, auf daut werkjlich, mott eene, jiede Famielje brocht je waut met toom Opfren. Un wan dee, daut wia eene sea groote Korruption jeworden, aule Tiet en dän Tiet, wiels de Priesta musten daut seenen, auf daut Schop eenen Fäla haud. Un maunchmol, soo aus de Beschriewunk sajcht, haben dee daut Schop jesajcht, daut haft eenen Fäla, ekj hab nich aun, dit Schop haben dee hinjaraun, oba wada doa toom Vekjeepen jehaut. Un see, daut es de gaunze Jeltmoakerie wia, waut dee doa jehaut haben, daut wia soo korrupt jeworden, aula. Jesus eefach, dee kjeem met aule Huach met daut gaunze, soo sea faulsch daut aule Tiet ran, maun met de Priesta, jo. Un väle Menschen haben daut eefach blint, haben dee daut aule aunjenomen, wie de Priesta waut daut sajcht. Un mott maun jleewen. Un dee, jo, jo. Jo, daut lieet je ons uk eene wichtje Lia doa, jo? Daut wie nich eefach blint eefach daut oppnämen doonen, waut Menschen sajen doonen. Soogoa dise Junges, waut hia toom Terry un Mate räden doonen, jo? Ekj moak Menschen emma wada met, de Bibel sell wie selfst tus läsen. Wie haben aule Tiet to de Bibel un dee sell wie kjanen. Nich bloos eefach daut aunnämen, waut aundre ons sajen doonen. Daut, wie kjennen doavon lieren, oba daut saul ons emma wada opp de Bibel aunleiden, jo? Un noch eemol gaunz kort to dit, to eene Froag hia, un aulsoo, gaunz tippjefoat, wie seenen hia een Varsch, waut sikj hia, doa wieren noch väle Details, dee ekj hia leida nu nich aunräden, aula, wiels onse Tiet es hia too kort. Oba aul de Details von daut gaunze Fast, von Passafast, worden erfelt derch Jesus sien Läwen. Un besonda en dise latste Wäakj, du sajchst, doa sent äwa 30 Profezeiungen, waut sikj doa erfellen. Ekj finj daut faszinierend. Ekj finj daut eene groote Unjaschreft Gottes opp Jesus siene Woarhaftichkjeit, jo. Oba wuarom must dit passieren? Wie haben hia gaunz poa Minuten Tiet, wan du daut eemol kort kaust erkjlären, wuarom must Jesus eejentlich stoawen? Dee selwje Froag, wuarom hee stoawen must, daut fruach hee Gott selfst. Hee säd to Gott, hee säd, Getsemane, wan daut mäajlich es, wan du eent noch eenen Plon hast, dan wudd ekj disen Kelch nich drinkjen wellen. Un daut jeft eefach Sachen en de Bibel, daut es Gott sien Plon. Dee haft dän Wajch jemoakt. Un de Froag es uk, haud hee dan kjeen, en Spaunisch saj wie, een Plan B, jo? Hab ekj nich een, es doa nich noch een Plon? Un daut fruach Jesus uk. Es doa nich, jo, es doa nich eent fa waut aundret noch? Jo. Un Gott wudd ons han von aundasch raden. Gott, dee es allmächtig. Gott haft, waut wie seenen kjennen, waut hee reed jemoakt haud un dän fieed derch. Wie aus Menschen kjennen dee ons dan froagen, oba wie haben je, wie läwen je aul de latste 100 Joa sent wie mol jebuaren un dit es aul aulemol sea lang trigj passieet. Gott es dän gaunzen Tiet mau jewast, verhäa un nohäa, un dise Tiet woat uk nohäa sennen. Soo daut sea väl Sachen woaren ons kloa sennen, wan wie emol bie Gott sent nohäa. Wuarom? Jo. De Froag es, wuarom must Jesus stoawen? Daut must eefach, eena sennen, waut kjeene Sind haud. Daut must een Mensch sennen, daut must een Mensch sennen, waut gaunz sindefrie wia. Un daut wia dan, aus Jesus aum Kjriez wia, dan sajcht hee en eenem Moment: "Gott, Voda, wuarom hast du mie veloten?" Jo. Dan frajcht eena, Gott am haft, sien Voda am werkjlich en däm Moment veloten? Gott must sien Jesecht eemol wajchdreien, wiels daut wia de Moment, wua onse Sind aula opp Jesus nopp kjeemen, wua Jesus onse Sind droag. Gott kunn met sienen Sän nich en däm Moment toop sennen, soo daut Jesus eefach auleen droag, jo. Jo, un, okay. Doa kunn kjeen Mensch fa een aundren Mensch stoawen, wiels wie aula en Sind. Sea goot. Soo, daut es wichtich, daut wie daut aunnämen, daut Jesus es fa diene un fa miene Sind jestorwen. Wie gonen noch eemol fa eene gaunz korte Paus. Komen wie hia fuaz wada trigj met eene Bootschoft von Hopninj fa die. Un uk well noch een kjlien bät doaräwa räden, waut hab wie Oostren nu wäarent dise Quarantänetiet. Aulsoo, bliewt doabie, sent bald wada trigj toom Terrain moaken. Que la tecnología se adapte a tus necesidades. Record Electric te ofrece los sistemas de automatización y accionamiento WEC, ideales para aumentar su producción en la industria y para la seguridad en sus instalaciones del hogar. Record Electric te facilita el trabajo. Soluciones electromecánicas integrales. Le esperamos en nuestra sucursal de Filadelfia o en nuestra casa central de Asunción. Confío en que jueguen tranquilos. La tranquilidad de tener buenos momentos. Confío en un sueño tranquilo, sin sonidos molestos. Con el elegante diseño de los acondicionadores de aire Inverter Good Weather, me siento confiada. Además, no me preocupo por el consumo. Estoy tranquila porque tengo 3 años de garantía. Me siento confiada. Sentí la diferencia. Sentí Good Weather. Encontralos en Inverfin. Record Electric e Inverfin auspiciaron. Jo, hia sent wie wada trigj toom Terrain moaken. Vondoag äwa Skype trafen wie ons hia met Hein von Orketa. Un daut Thema Oostren, daut es nu draun. Un krakjt bie dise Tiet, jo. Oh, ekj weet nich, woo die daut jeit, Hein, ooda dee, waut ons tookjikjen, mie es daut een bät, weet nich, hab een bät tweeschniedje Jefeele äwa daut Gaunze, jo, wiels wie sellen nu aula tus bliewen. Un Oostren es oba dee Moment, dee Tiet, wua wie normalerwies nich soo doonen, om ons mol krakjt aula toop to trafen, aus Famielje toop to komen, to fieren. Un enne Kjoakj hab wie normalerwies een besondret Program un soo wieda. Un nu es daut aula opp Stellstaunt. Nu derw wie daut nich. Un uk met aul dee interessaunte Sachen, waut wie dan tweschen doonen, fa dee, waut Oostereia seenen un soo wieda, daut woat woarschienlich aula een bät aundasch sennen dise Wäakj. Un soo, Hein, waut sajchst du, kjenn wie Oostren dan äwahaupt fieren, wan wie nich mol toop komen kjennen, ooda, un woo kjenn wie Oostren fieren? Jo, ekj wudd jleewen, dit kaun eent von onse baste Oostren sennen, waut wie kjennen haben. Ekj mott met een Biespel doa jäwen, waut, wie sent je een bät Tieren, wan maun sikj waut aunjewant haft, daut hab wie ons jewant, un daut doonen wie soo, un daut mott soo rannen. Aus ekj noch Kjint wia, dan wia wie mol opp, wonden miene Elren, wonden wie opp Campo Maria. Un dan wia et mol sea dreeje Tiet. Dan hauden doa, wort doa äwa 8 Moonat en de Träj bie de Borems Vee jedreent. Aulsoo, daut Vee wia daut jewant, äwa 8 Moonat, 8 Moonat lang, emma doa en de gaunze Läajd, derch de gaunze Läajd, kunnen waut gaunz dreech wia. Un doa aum Trach om Äten to kjrieen. Äwa eene Nacht räajend daut dan äwa 100 Millimeeta. Soo daut doa eene groote Schicht Wota en de Läajd wia, de Läajd wia wiet un breet. Näakjsten Dach, waut daut interessaunt, waut doa wia, dan kjemt doa eene Koo, un kjikjt sikj rom, dan jeit dee bie de aunpassende Wota un doa no äa Trach. Jeit dee derch de gaunze Läajd derch, em Wota derch. Un dee kjemt biem Trach noch väa. Un kjemt hee biem Trach aun un dan kjikjt hee sikj rom un dee drunk nich mol Wota, wiels dee wia gaunz derchenaunda, wiels partout wia see emma jewonen, äwa 8 Moonat. Un ekj jleew, daut es met ons Menschen veleicht uk een bät. Wie läwen hia nu, okay, Oostren, daut es fa väle Famieljes met äa een jewast, wua eefach dit mott noch reed, met daut mott noch enjekoft un Un daut Hus mott noch jefoaft, un dit, un de Famieljefasten, un waut wie nu opp Famieljefasten äten. Soo, wie haben ons daut soo drock jemoakt met äwa Oostren. Un wan daut dan nu eemol aula aufjeschnäden woat, ekj jleew, wie sellen daut Oostren met vollem Moot fieren, aus Famieljes, wie kjennen aus Famieljes toop sennen. Wiels, onen daut wie ons enenjsten, ekj jleew, wie fangen eene Tiet aun, waut noch väl schwoara sennen kaun aus nu. Na, wie kjennen aula tus sennen, daut es eena aul een Stekj jewast, ekj haud veflitzt aul mien gaunzet Hus, von een waut aules aunjeranen. Daut sach mie kjeena auf. Soo daut, ons saul daut nich hindren, daut wie nich met onse Grootfamieljes kjennen toop komen. Wie sellen daut eefach soo aunnämen aus een Jeschenkj von Gott, daut wie ons dise Oostren eefach mol gaunz doaropp betrakjen, waut es Oostren fa mie werkjlich. Ekj jleew, dise Quarantäne, dee lieet ons daut, daut wie ons selfst kjanen lieren. Daut jieda sikj selfst eemol kjanen lieet, langsom stalen, ons Minista, aus jie daut, nich bloos ons Minista, oba besonda ons Minista, aus jie daut, dee mott langsom, jo, jo. Un soo daut wie, fa mie es dise Oostren uk gaunz aundasch, wiels wie wudden sea jieren no onse Kjinja foaren un de groote Famieljefasten fieren, waut wie emma deeden, daut, ekj kaun daut goot vestonen, daut waut wie emma jedonen haben, daut wie jieren dän aula deeden, wiels doa haben wie ons jefreit. Oba daut es fa ons aundasch, wie woaren hia bliewen to Oostren. Ekj jleew uk, de Oostren wieren de latste Joaren, ekj jleew, wie haben Jesus uk ziemlich besied stonen jeloten. Uk met aul dise Famielje, waut haben wie daut met eemol, ekj jleew, wie sent sea opp Martha äare Sied jegonen dise latste Joaren. Daut de Martha mie daut sorjen, daut Äten, daut must aula reed jemoakt, Maria sat sikj bie aun un horcht Jesus aun. Ekj jleew, wie sellen ons froagen, aus wie nich ziemlich Martha jeworden sent dise latste Joaren. Daut wie veleicht besied stonen jeloten haben, daut dee veleicht haft must von de Sied. Kjikj, kloa, wie hauden noch Programme, oba schwind hauden de Programme aula to Enj un dan, wia daut dan de Helje Friedach, Oostren. Dan jinkj daut om Famieljefasten, aulsoo hia un doa un doa. Jo. Daut mie, daut jeit ons sea scheen, ekj jleew, wie sellen nich mootloos woaren, nu eefach, okay, wie kjennen nich daut doonen, waut wie bat nu jedonen haben, un nu sent wie dan draun. Jo. Ekj jleew, daut jeit ons sea, sea nah em Moment, waut wie ons, wie sellen nich bloos froagen, wuarom sent wie en de Quarantäne, sonda wuatoo denkjen, wuarom, ooda wuatoo sent wie, waut kjenn wie doamet moaken? Wie sent hia aul aus Missionoaren aul 15 Joa un de latste 2, 3 Joa es daut Evangelium sea utjeschmäten worden. Un sea, wie hauden äwa 2 Joa kjeen Tauffast. De Menschen hauden aul met äa Celular, sea väl Menschen woarschienlich met Pornografie vewekjelt. Doa wull kjeena mea opp de Jemeent, sikj selfst, woat schwak. Ekj jleew, dise gaunze Tiet es een Säajen fa ons. Un ekj, vondoag dän Dach, wan ekj irjent, wie gonen nu weinich rut, wie derwen nich, oba dee Tiet, wua daut noch bäta mäajlich wia, ekj sie, jleew ekj, jiedes Mol, wan ekj met wäm jerät hab, sent wie opp Gott sien Wuat jekomen. De Menschen sent fuaz reed to horchen. Jo. Daut hieet maun äwa de gaunze Welt, jo. Daut Menschen sent nu reed, dolla reed aus see velangt jewast sent, daut Evangelium to hieren, eefach äwa Gott to räden. Un ekj uk met de, een Pastor säd, Gott, hee haft nich de Kjoakj äare Däa toojemoakt, hee haft de Kjoakj no Hus jeschekjt, wua dee saul sennen, jo. Un daut wie lieren doonen, Kjoakj tus to sennen. Un soo, deswäajen kjenn wie uk krakjt soo goot no Oostren fieren. Un ekj jleew, waut hee uk säd, daut ekj jleew, 5 von de Dolla un bäta aus wie daut nu jedonen haben. Mol rajcht äwalajen, fa waut es Jesus eejentlich jestorwen fa ons, ekj wudd junt uk Moot moaken, uk daut Owentmol to nämen. De Bibel sajcht doa nich, daut doa mott een Prädja, een Pastor doabie sennen, daut Owentmol to nämen. Daut wia eene Sach, waut Jesus dän latsten Owent to fieren deed met siene Jinja un säd eefach, dit en Erinnerung aun mie. Un soo, wie komen hia soo langsom biem Enj. Ekj mucht eemol onse Tiedkjikjasch eefach uk noch mol Moot moaken. Ieeschtens mol, blieft tus. Blieft tus, daut nich jäajen de Rejierunk äare Väaschreften doa jäajen komen. met de Famieljefasten un soo wieda, well wie daut dit Joa mol aundasch doonen. Daut bediet nich, daut daut faulsch es, wan wie ons nich toop trafen doonen. Wie wellen ons wada toop trafen, wie hopen uk, daut wie ons daut näakjste Joa wada aula kjennen toop trafen bie Oostren. Oba dit Oostren well wie mol aundasch doonen, well mol tus bliewen un eefach aus kjliene Famielje Gott sieekjen un am derch dise Tiet un en dise Fia hia ieren. Un wan du noch nich Jesus aunjenomen hast en dien Hoat, dit wudd de Tiet sennen doafäa. Wan du Jesus met ons Sied jestalt hast, nu es de Tiet, wua du kaust rechtich äwalajen, nodenkjen. Wiels ekj jleew, daut es eene Tiet, waut Gott opp de gaunze Welt jebrocht haft, om ons to halpen, notodenkjen äwa onse Situation. Un soo väle Sachen, soo aus ons Brooda Henny uk aul säd, dee komen nu to Licht bie dise Tiet. Un daut haft Gott jeschaufen, om daut wie kjennen Buße doonen. Un soo, ekj mucht die Moot moaken, wan du en Sind läwen deist en dise Tiet, dan doo Buße. Doo Buße äwa diene Sind, drei trigj no Jesus, komm no am, hee haft siene Oarms wiet op fa die. Un ekj mucht noch met die toop bäden, un uk wan du veleicht en dee Situation jewast best, du sajchst, na jo, ekj sie eejentlich een Christ, oba jo, dan woat et dise Koo, waut hee von räden deed. Jo, ekj go emma no mienen selfstjen trigj, un daut trigj es mau eemol nich mea. Nu sie ekj derchenaunda un ekj weet nich mea, waut to doonen. Well wie dan trigj von daut Wuat Gottes gonen, no sien Wuat, no de Bibel, un eefach no siene Jäajenwuat. Hebräa sajcht, daut wie haben nu aula Tootrit nom Aulaheilichsten. Un soo well ons met Gott doa trafen, wua hee es. Hee es nich bloos en de vea Wäakj von daut Kjoakjejebied, hee es bie ons tus, wua emma wie sent. Weetst du, waut Gott sajcht, echt, daut sien Heilja Jeist, dee wont en ons. Un soo, ekj mucht noch mol ons toom Schluss een Jebäd spräakjen hia. Himmlischa Voda, ekj dank die fa dise Oostren. Ekj dank die, daut wie dise Oostren dit mol doaräwa aundasch fieren. Herr, uk wan ons daut veleicht een bät onjemaklich es un manche von ons daut veleicht een bät derchenaunda brinjen deit. Ekj bäd, Herr, daut en jieda eenen von ons halpst ons Hoat entostalen. Herr, wie jäwen die ons Läwen, wie jäwen die ons Hoat, wie jäwen die ons gaunzet Sennen. Wie bäden, daut du ons vejäwen deist, fa wua wie die jefält haben, Jesus, fa wua wie die ons Sied jestalt haben un fa wua wie eefach bloos een relijeeset Läwen jefieet haben. Bäden, Herr, daut du en ons eene brennende, Rada Leew jäwen deist, Herr Jesus, om daut wie fa die kjennen Zeijen sennen en dise Tiet un uk no dise Tiet fa diene Veharlichunk, Jesus. Amen. Välmol Dankscheen, Hein, fa diene Tiet. Un uk die, leewa Tohiera, scheen, daut du kunst doabie sennen. Wan aules es no Plon jeit un Gott daut soo well, dan seenen wie ons wada näakjste Wäakj Dinsdach hia toom Terry un Mate. Gott säajen junt aula. Record Electric e Inverfin auspiciaron.